So hello guys, kumríksudung takam Mising réngama sodi arokké buroliyupé Sibo Mili YouTube channel kané takam Mising réngam kumríksudung silokké anu video sépé. Guys, nolu thumbnail aru title ém kala kinnoyupé sé video so oko video ngémíl aipé médírpanam video ngé sé guys. Dhakuakhana Bokolguri dolu dokké Bitiraj Patir bí, mélok longédé gílenkangai émdak, gílendodo míyum 9ta bajardo, sipakang émna dead body ko hospital lo dung émna éra tanié kinpadung, éra kapé Bitiraj Patir bí. Sikan sé video sé lulamayé karon supak CC camera do lendak hospital lo Bitiraj Patir mé longalíngné tani anyiko, édé sékan édémé gaglatomang guys, odokké kapé sikan, kapé ikan, kapé gílenkan édém kangkanopé details toisidém buluk éra tani lube kangkanopé tatkélai guys, buluk éra tani dok agomko. Dolu dé Bokolguri yé, bík abudok aminém Naya Kishore Patir émtak, anédok aminém Ponmo Kumari Doley Patir, bí mane Bokolguri dokké, bík amin dé, bík amin dé Prithiraj Patir. Prithiraj Patir ai. Mélo 10ta bojado okumolokké gílenkang. Abudok bike dém bomna. Abudé si rokhai kamdang ngo okolai gípénam bike dém bomnyok émna na. Émtado bí adha ghontar bhitorot gílaiyé ko émna bí gílenkang, tarpisot gílen gela mélolo yokpakkang. Yokdak pasot, anda bukri dé méldung ba doru tanié méldung bí okolai gígol dupé émna na. Kintu méyum tar mane hospital bokké mane thanaloi khobortu dile je émpé dead body ko hospital lo dung émna. Aru hospital, thana sokké mane police proshasone gígela, photo soto mari gela, gutei mane dolu lok magol ka. Méyum ene keita bojat édé nolu khobor dém padung? Prai 9:55. 9:55. 9:55 do ngolu padung kula. Acha bulu hospital bopé níngalík né tani kídém kiba? Édé níngalík ko anyi ko níngalíktak, édé ko anyi dé mane CC footage lo lendak, kintu édé ko anyi dé mane etialeke mane aiyop kinmadang ngolu. Supakpé nolum khobor koin lubikupa? Khobor kosin lubikumang, bulu hospital bopé níngalík gela bulu direct gípakkang kum. Odokké hospital bokké mane doctor e mane thanar logot jogajog korile, jogajog korar pasot thanai mane ngolum photo soto kém bilang kula, pangna ngolu padung kula. Acha, gaonbura hisapé kapé médan ghotona sém? Ngo, মোৰ দৃষ্টিভংগীত ল'ৰাজন একদম স্মাৰ্ট ল'ৰা আছিলে। আচ্ছা, আগত কিবা édémpé bí তেনেকুৱা ধৰণৰ বিশেষ ল'ৰাটোৰ দুৰ্বলতা তেনেকে স্বাস্থ্যৰ পক্ষে মানে একেবাৰে দুৰ্বল নহয়। আচ্ছা। তেওঁ একদম ষ্ট্ৰং আছে, সেইটো কাৰণে আমি তেওঁৰ পৃথ্বীৰাজ নাম যদিও আমি উপৰিঞ্চি গাঁওখনত ভীম বুলি মাতিছোঁ। আচ্ছা। যিহেতু ষ্ট্ৰং ল'ৰা, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থা, কি হ'ল, সেই কথাটো মই বিশেষভাৱে নাজানো, কিন্তু আজিহে কথাটো গম পাইছোঁ। কালি যোৱা নিশাৰ ঘটনা, কিন্তু আজি মই গম পাইছোঁ। তেখেতৰ অভিভাৱকে মোৰ ওচৰত আহিলে, আহি কথাবোৰ ক'লে। কোৱাৰ পিছত মই যিখিনি গম পালোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা হ'ল, কিহৰ পৰা কি হ'ল, মই সুধিছোঁ যে বাপেকক সুধিছোঁ, তেখেতৰ পিতৃজনক সুধিছোঁ যে ক'ৰ পৰা কি হ'ল। যে তেওঁ ক'লে যে কালি যোৱা আগবেলা 9টামান বজাতে ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'ল। এই এখেতে কোৱা কথাটোকে ক'লে যে দেউতাকে ৰখাইছিলে, কিন্তু তেওঁ নামানিলে, ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ৰাতি অন্ততঃ 9:30, 10টা মানত খবৰটো পাইছে। খবৰটোও পাইছে কি মৃত হোৱা বুলিয়ে খবৰটো পাইছে। তাৰ পিছত মোৰ এটা কথাটো মোক এনেই মোৰ লজিকলি যিটো মোৰ ভাৱ চিন্তাধাৰা, মই এনে দেখা নাই, কিন্তু ল'ৰাজনৰ ইমান স্মাৰ্ট এজন ল'ৰা হঠাৎ যিমান যি হ'লেও, যিমান নিচা খালেও বা আপং পানী কিবা খাইছে যদিও ইমান মানে হঠাৎ এনেকুৱা এটা হ'ব জানো? নিশ্চয় তাত কিবা এটা ৰহস্যজনক কিবা এটা হ'ব নেকি বুলি আমাৰ মনে কয়। এতিয়া কি কৰিব? ধাৰণা? এতিয়া কি কৰিব? গতিকে এতিয়া আমি এইটোকে বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ প্ৰশাসনিকে আজি পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে লখিমপুৰ নিব আৰু লখিমপুৰ নি যি ৰিজাল্ট ওলায়, সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰশাসনে উপযুক্ত তদন্ত যোগে ইয়াৰ উপযুক্ত এটা তথ্য উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। তাৰপিছত আমিও ভাবিছোঁ এতিয়া সাধাৰণ এনে জেনেৰেলি যিটো মৃত্যু বুলি ভবা হৈছিল, কিন্তু সেইটো নহয়, কিবা এটা নিশ্চয় ৰহস্যজনক কিবা কথা এটা থকা বুলি আমি নিজকে নিজে অন্তৰখনে কয়। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচত, আমি প্ৰশাসনৰ, আমাৰ ঢকুৱাখনা থানাৰ, সদৰ থানাত আমি FIR দিম বুলি আমি অভিভাৱক চামে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে FIRৰ পিছত আমাৰ প্ৰশাসনে যি তদন্ত দিয়ে সেইখিনি আমি উচিত তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমাৰ আশা কৰিছোঁ। Thank you. Méyumké jitu ghotona ghotiné édé kodok, nokkon, noné So nok mirbodé méyum sikang émda kapé sikan aru kapé ukumolokké gílenkangan, édé doyidém aiyop sposto lukutokan no. Ngo malo, ngo méngkupé malo ngolu, édémípé okoi gela, apin sapin dogela, ngolu kangkano okoi kamu sugela, 10ta, 10:30 kídído, ngolu kayako okoi dokwang oropé gíbokongkai émna goksudagai, goksu ngo min gíbokoi émna gela okké gílenkangai, bulu kumudo gíkongkang odokké bí gímín toma, bulu gítoma, odokké gímal bí, mane bí na, ajon ko phone gela gílenkang émdang na, ngo aiyop tattomana. Odokké lédupé ngolu mam korokki lenkang na ngo koi bubona. Mobile hém bal hitoma jeng biling ma. Khobor dém aiyop patomana. Ngo dorpé gídam nana. Acha, méyum acha baru kapé khobor dém padung kué? Méyum 9:45 ko khobor dém padung. Lubikuné séko bugan nom phone biné dé? Lubikuné ngoluk babu ektang phone dagai, dokwang édémpé gídung nana. Akon akon nulang édémpé ngoluk méyum dokwang tabu. Supak asa kapé ipé émna médun, kiba postmortem okolok kapé bompé émna médun? Supak ko Lakhimpur ko bomda. Postmortem upak ikap gídang na. Asa bikhek agot do bíkké édémpé tíngír dongor sula édílai sémpé accident namém kangkítungane? Édémpé okoi kuma. Mallong édémpé gílengkangana, kumoloi dudagai odokké édémpé okoi mangai. Labu sabung tuye ngol tiniali kiri ngol tída dorai bula doni tídana. Odokké ganggor da koi malopak gíla édémpé okoi dari kam tani. Acha, tani dok spot do okai sékai démnam panam ba édémpé hinamé dungane noluk kanam? Édémpé bike dé sinchap kamor ko tani dé hiya okoi lama nam pida. Mane okko sin téném sin kama. Aiya ba.